Pada zaman dahulu, ada sepasang suami istri yang baik hati bernama Makmilah dan Pak Atar yang tinggal di kawasan pinggir bandar. Walaupun kehidupan mereka serba cukup, namun mereka sangat kesunyian karena walaupun sudah lama menjadi suami istri, namun mereka tidak mempunyai anak. Pada suatu hari, ketika sedang termenung, menunggu suaminya pulang dari tempat kerja, tiba-tiba dia disapa oleh seorang. Bolehkah saya meminta sedikit makanan sebagai alas perut karena saya sangat lapar? Wanita itu memakai baju yang compang-camping dengan wajahnya yang kelihatan kusam. Silalah masuk makcik, saya akan memberikan makcik makanan. Ketika sedang menikmati makanannya, wanita itu mendapati bahwa Makmilah kelihatan muram. Dia pun bertanya kepada Makmilah. Makmilah menceritakan bahwa dia sangat menginginkan seorang anak, namun mustahil karena umur mereka semakin tua. Oleh karena tidak ingin dilihat bahwa dia sedang menangis, Makmilah pun membelakangi wanita itu untuk mengesat air matanya. Tiba-tiba, terdapat cahaya yang sangat terang terpancar dari belakangnya. Makmilah pun mulai ke belakang. Alangkah terkejutnya dia apabila mendapati bahwa wanita yang berbaju compang-camping dan berwajah kusam tadi berubah menjadi seorang paripara yang sangat cantik. Pari-pari itu memuji kebaikan hati Makmilah. Sebagai balasan, dia memberikan beberapa butir biji benih kepada Makmilah untuk ditanam. Makmilah pun menanam biji benih itu dan merawatnya dengan baik. Ketika tiba musim bunga, biji benih yang ditanam oleh Makmilah tumbuh dan mengeluarkan sekuntum bunga yang sangat cantik. Makmilah mendapati terdapat seorang anak perempuan yang bersaiz sebesar ibu jari tangan di dalam kuntuman bunga itu. Makmilah mendukung Tambelina sambil tersenyum. Kami orang tuamu, anakku, dan nama kamu pula adalah Tumlina. Kini Makmilah dan Pak Atan tidak lagi berasa sunyi karena mereka mempunyai seorang anak yang sangat comel. Mereka menjaga Tambelina dengan penuh kasih sayang, bagai menatang minyak yang penuh. Bunga itu telah memberikan mereka seorang anak perempuan yang sangat mereka idam-idamkan selama ini. Pak Atar membuat sebuah ketil yang kecil untuk Tambelina tidur. Pada waktu pagi, Tambelina bermain-main di dalam piring yang berisi air dan kelopak bunga tulip sebagai perahunya. Tambelina kelihatan sangat gembira. Pada satu malam, ketika Tambelina sedang nyenyak tidur, seekor katak yang besar melompat masuk ke dalam rumah melalui lubang tingkap. Wah, dia sangatlah cantik dan sangat sesuai untuk menjadi pengantin kepada anak lelaki saya. Katak itu mengangkat Tambelina dan membawanya lari ketika ia sedang tidur, lalu meletakkannya di atas permukaan daun teratai di tengah-tengah sebuah tasik. Kita letakkan dia di atas daun bunga teratai ini supaya dia tidak dapat melarikan diri nanti. Tambelina yang keseorangan duduk di atas daun tersebut menangis. Dia tidak mahu menjadi istri kepada anak katak yang bodoh itu. Saya tidak mahu berkawin dengan kamu, katak. Kamu tidak boleh berkata begitu dengan saya. Kamu tetap akan mengawini saya. Terdapat sekumpulan ikan yang sedang berenang dalam air di bawah Tambelina. Mereka melihat anak katak tersebut dan mendengar perbualan mereka. Ikan-ikan tersebut berasa kasihan terhadap Tambelina dan memutuskan untuk menolongnya. Sementara itu, ibu katak dan anak katak pula sedang sibuk mengurus majelis perkawinan. Ikan-ikan itu mulai berkumpul di keliling batang daun teratai dan menggigitnya sehingga putus. Tambelina pun terapung-apung di atas daun tersebut dan dibawa oleh arus air daripada katak-katak itu. Terima kasih ikan, kamu semua sangat baik hati. Tambelina dibawa arus sungai ke banyak tempat. Daun yang diduduki Tambelina semakin menghampiri sebuah air terjun. Pada masa yang sama, seekor kumbang sedang terbang berhampiran dengan sungai tersebut dan melihat Tambelina seperti dalam bahaya. Saya mesti menyelamatkan anak perempuan itu. Dengan pantas, si kumbang mencengkam Tambelina dan membawanya terbang ke satu tempat yang jauh. Lalu meninggalkan Tambelina jauh ke dalam hutan. Musim sejuk pun tiba, salju pun turun dan Tambelina mula menggigil kesejukan. Tambelina teruskan perjalanannya mereda salju-salju itu untuk mencari makanan dan tempat untuk berteduh. Tak lama kemudian, Tambelina terjumpa sebuah pondok kecil. Dia pun menuju ke arah pondok tersebut lalu mengetuknya. Muncul seekor tikus ladang yang tinggal di dalam rumah kecil itu. Siapakah kamu, anak kecil? Kasihannya kamu.
Badan kamu menggigil kesejukan. Mesti kamu lapar kan? Saya tersesat di hutan. Saya merasa kesejukan dan tidak mempunyai apa-apa untuk dimakan. Bolehkah kamu menolong saya? Saya tinggal seorang diri di sini. Kamu boleh masuk dan berkongsi makanan dengan saya. Kamu akan merasa hangat di sini. Tapi sebelum itu, boleh saya tahu nama kamu? Nama saya Tambelina. Tambelina pun masuk ke dalam. Rumah kecil itu hangat dan selesa untuk diduduki. Ia penuh dengan makanan dan perabot yang cantik-cantik. Terima kasih karena sanggup berkongsi makanan dan ruang yang selesa ini. Kamu boleh tinggal dengan saya sepanjang musim sejuk ini jika kamu mau. Tuan Tikus, kamu sungguh baik hati. Tikus itu sangat terpesona dengan kecantikan Tambelina, sehingga dia ingin Tambelina untuk tinggal selama-lamanya dengannya. Sekarang hujung minggu, jadi kita mempunyai tetamu. Setiap minggu jiran saya akan datang melawat saya. Kemudian, lonceng pintu pun berbunyi dan muncul seekor tikus mondok. Apabila terdengar suara Tambelina, tikus mondok pun terus jatuh cinta dengan kemerduan suara Tambelina. Dia berhasrat untuk mengawininya. Oleh itu, tikus mondok pun berjumpa dengan tikus tadi. Tambelina tidak mau berkawin dengan tikus mondok itu, jadi dia pun melarikan diri pada keesokan harinya. Semasa dia sedang merayau-rayau dalam hutan, dia terjumpa dengan seekor burung pipit yang cedera dan terbaring di dalam hutan. Burung malang itu pasti mati kesejukan. Tidak ada siapa yang menolongnya. Kasihan dia. Apabila dia menghampirinya, dia mendapat melihat bahwa burung pipit itu masih hidup dan tercedera. Jangan risau burung, kamu akan sembuh nanti. Saya akan merawat kamu. Tambelina pun memutuskan untuk menolong burung itu dan mencari sesuatu yang boleh membalut luka burung pipit itu. Burung pipit itu terbang sebaik sahaja Tambelina membalut kakinya tadi. Tambelina menggunakan daun-daun dan akar kayu yang nipis untuk membalut kaki burung pipit tersebut. Selamat tinggal burung yang cantik, saya gembira kamu masih mampu terbang. Terima kasih anak gadis yang cantik. Saya tidak akan melupakannya. Ada apa-apa yang boleh saya bantu untuk membalas kebaikanmu? Kemudian dia melihat tikus dan tikus mondok menghampirinya sambil memanggil namanya. Tambelina, di manakah kamu? Setelah mendengar suara tikus mondok itu, Tambelina pun menceritakan semuanya kepada burung pipit tadi. Tikus itu mau saya berkawin dengan tikus mondok itu. Bolehkah kamu menolong saya dan bawa saya jauh dari mereka? Saya tidak mau berkawin dengan tikus mondok itu. Saya ada rancangan. Ayo cepat panjat ke atas belakang saya. Mereka terbang meninggalkan kawasan tersebut. Selamat tinggal Puan Tikus, terima kasih untuk semuanya. Saya tidak akan lupa pertolongan kamu. Tikus mondok dan tikus ledang tadi terkejut melihat Tambelina terbang meninggalkan mereka. Burung pipit itu membawanya ke sebuah kawasan yang mempunyai berbagai jenis bunga dan burung-burung kecil yang menyanyi. Tempat ini sungguh cantik. Apakah nama tempat ini? Tempat ini dipanggil Taman Bunga. Sudah sampai masanya saya pergi. Selamat tinggal. Terima kasih burung pipit. Sambil melambai-lambaikan tangannya. Tidak lama kemudian, Tambelina pun mulai teringat kembali kediaman asalnya serta semua kenangannya bersama ibu bapanya yang membesarkan dengan penuh kasih sayang. Dia berasa sedih dan ingin segera pulang ke rumahnya. Tiba-tiba, seorang putra raja muncul di hadapannya. Putra raja itu melihat Tambelina dan jatuh hati padanya. Beta adalah putra raja di taman bunga ini, dan kamu adalah gadis yang paling cantik yang Beta temui. Sudikah kamu menjadi istri Beta? Beta akan menjadikan kamu permaisuri taman bunga ini. Tambelina berpikir sejenak. Ya, tapi dengan syarat kamu harus membawa saya berjumpa dengan keluarga saya, dan kita boleh hidup bahagia di sana. Putra raja pun bersetuju lalu memberikan hadiah kepada Tambelina. Ia adalah sepasang sayap yang sangat cantik. Apabila Tambelina memakainya, ia pun boleh terbang dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Tidak lama kemudian mereka pun berkahwin. Selepas berkahwin, putra raja membawa Tambelina terbang untuk menemui ibu bapanya. Mereka kelihatan sungguh gembira karena dapat berjumpa dengan Tambelina semula. Oh, Tambelina, betapa gembiranya ibu dapat berjumpa dengan kamu semula. Ibu tidak akan melepaskan kamu pergi lagi. Kami sangat merindukan kamu, nak. Saya juga merindukan kalian. Saya tidak akan meninggalkan ibu dan bapak lagi. Makmila dan Pak Atan menyambut kedatangan mereka dengan besar hati dan mereka berempat pun hidup gembira selama-lamanya.